Madam, ou gagn drwa al fer seki ou anvi. Ou lib, ou lib. Pa fer fol. To res to fol mem twa. Pa kone, li pe anfoli, mo gard zis mwa, li pe sanz dimoun, li pe rod rol fam la. Li pe agas mwa. Eh, arrête de crier là, ki ena twa? Li ena aste enn lartik ar mwa. Li dir mwa mo pa'nn poste so lartik. Li pe ale mem ar mwa fam la. Li pe dir li pe ale stasion. Dir li ale, li di. To dan live la. Ki to pe koze mwa? Li pe rod sikann, li pe ale mem fam la. To blok so nimero? Li ena aste enn lartik ar mwa le 18 avril. Korek? Li pe dir mwa, mo'nn kokin so kaz, mo pa'nn poste so lartik, mo'nn anvoy twa enn trak dan bato, al rod to parti dan lapos. Li pe ale mem ar mwa fam la. Oh, dousman, ki pe koze? Li pe sonn sonn dimoun, li pe fatig fatig dimoun, li pa fol? To dan live la. To kone to pe fer live, to kone, pa koz koumsa. Korek? Koz bien. Pa bizin kriye for. To'nn ekoute ki'nn arive kan mo pe koze? Ta bous to, li ale. To pe ale mem kouma pilon. Bous to, li ale. Eh, pous to liki ar mwa, pa fer trap gogo to, pa pous to liki. Korek, pa to problem, fer to liki. Kaka liki. To pe koz mwa, to pilon ar mwa, to lartik sa? To zafer sa? To pous to liki ar